Sib ntaus hais tias tom no sib nrog. Ntaus hais tias no. Ua tsi no, sib ntaus. Ob tug no, ob tug ntaus ntawm no los. Ob tug no ntaus tom no xa mis liab pes vog li na. Tsav ntaus diaj rau peb saib tso. Qab tog tog nrhiav ntaus tod tod na. Yuav muaj ntaus diaj peb saib ntag na. Saib na. Ob niag no ces tawm tib tod lawm nrov tiag lauj. Yog thaum no zoo nraug tiag thaum no na. Thaum no zoo nraug tas na. No kab ncaws Hmoob tod thiab tus no na. Leej twg thaij leej twg tso YouTube laib nyiaj lawm tiam no yog. Cov hluas nkauj xab mam no ces lawv xam maj ntaus li no na, lawv hais na. Leej twg thaij ces lawv ntaus li no lawv hais na. Nej txhob thaij na, nej saib xwb na. Nej thaij ces lawv pom lawv ntaus li xwb na. Ua tus no sib ntaus haib tas zog na. Thaij na, lawv tias txhob thaij na, thaij ces lawv ntaus. Thaum no zoo nraug kawg na. Paub li, hluas nkauj, ob tug hluas nkauj nrog xwb, ib tug nkaum nrog ib tug xwb no. Thaij lawv tsis os. Sib dua haib tiag li na. Sib ntaus lawm na. Txam deb na, txam deb na. Txam deb lawm tej sib ntaus diaj peb saib na. Tus no yog tus ntaus tus nrad na. Plaub hau daj rhuv no xwb, cov no cov hab haib ntawd na. Hais sab tawv nkauj Hmoob Noo Hais na. Nkauj Hmoob Noo Hais tab sib ntaus Xiav Khuam na, tawv tiag tiag na. Hais tiag tiag li na. Nej txav kom deb tso lawv thiaj zoo ntaus diaj peb saib na. Lom zem tiag tiag li na. Txav deb deb na. Hais tiag tiag, txawm mas nqa tuaj tus. No ces peb tsis laib saib los. Tsis laib saib poj niam sib ntaus diaj los. No mas phob na. Zoo nkauj kawg na. Kuv xav tias ntawm nej ces tus hluas nkauj pem ces ob leeg tseem tsis ntsaig tus hluas nkauj pem ces khuav rau. Cas tsis ntaus los ob leeg ib leeg os. Saib rau. Tsis yog ces kav liam, yog ces kuv mus hais tus pem. Cas tsis tso ntaus diaj peb saib ne. Na, qhov no na tshav nyuaj sib ntaus nyob pem no na, ntawm no yog ntawm txoj kev lej ob na. Sib ntaus kiag tom daim paib tom no los na. Zoo saib tas zog. Ob tug mus laib ntawd ob tug nyob pem no na. Ntaus saib ob tug pem no ntag, ob tug mus kev ua pem ntag. Ob tug muab npuaj teg pem ntag na. Ob tug saum no ntaus tas ces pem tsev kiag. Nrov kawg nrov kawg. Pab saum no na, peb plaub tug saum no ntag. Sib cav ntaus haib kawg kiag li. Sib ntsib dua. Muaj me nyuam ces haj yam mob heev os. Ces kuv tsis tau luag yug me nyuam li, koj qhov zoo nkaus li tus mob qaib nkag nkag lawm yom. Ces ziag no kuv tuaj na, kuv tuaj kuaj ces kuv mus txog lawv no kuv tus a ka mab ces kuv mus siv lawv tej hoob nab los lawv tsis pub kuv mus siv li lawm na yom. Lawv thiaj tso kis lawm. Yog qab kho kuv tus kheej xwb yom. Vim yog kuv muaj liaj teb saib hlob, kuv xav hais tias txom txom nyem lub teb saib tsis tau muaj na yom, mob lub plab muaj mus tau lub yuav. Ces ua rau kuv nkees nkees na yom, kuv nkees nkees kuv tsis tau luag pem kev nchav, kuv tsis tau luag hais lus nchav li lawm. Ces ua rau kuv nkees nkees tag zog kuv thiaj li tuaj, tus niam pog no thiaj coj kuv tuaj rau lub hoo maum Ntses Pij no kuv thiaj tuaj kuaj ces dhau qhov no ces kuv twb, dhau qhov no ces kuv tsev me nyuam a xej lawm rau qhov no nyuaj no na yom, ces kuv thaum mob tuaj ces kuv cia li ntsej muag hiav hiav na yom, ntsej muag hiav hiav ces tawm tawm pob tiam sis yog kuv mob tsev me nyuam xwb yom. Kuv mob tsev me nyuam xwb ces dhau qhov ntawd ces tuaj kuaj ntawm lub hoo maum Ntses Pij no no ces tuaj yuav ib xuv noj na yom, yuav ib xuv noj ces pais txog ces wb rov qab tuaj xuv thib ob no ces kuv tuaj kuaj ces zoo nkaus kuv zoo lawm no na yom, kuv zoo lawm ces kuv zoo siab tiag tiag. Noj lawm ces kuv dej kuv tshuaj na no. 20 hnub ces hais kiag tias nws tsis hnov nkag thiab nws tsis hnov kub lawm yom. Tsis hnov ces kuv mus kuaj los lawv hais tias zoo lawm, zoo lawm, zoo lawm no ces kuv cia li zoo siab tiag tiag li. Nag hmo peb mus thaij lawm, nkawd tuaj kuaj lawm ces ua rov qab kuaj, kuaj kiag ces peb tawm los no ces nws tus mob zoo lawm no na. Nws tus mob zoo tau qab tiag li, nws zoo siab tshaj plaws thiab. Nws ua tsaug ntau ntau nyob rau hauv uas Kheb Pij hauv no no yom. Nws ua tsaug ntau ntau nyob rau tsev koob ntsuab hauv no thiab yom. Yog nej twg muaj mob lawm txhob ua siab deb thiab, tus kuaj dej kuaj tshuaj na no na. Yog hais tias mob li kuv ces pab tau xwb li os, kav tsij tuaj kho na. Li no sib ntsib dua.